Saluran kusut. Kita nunggu di sini, Bang. Iya, Neng. Tadi juga angkot lewat. Emang mau nonton film apa, Bang? Filmnya mah nggak penting, Neng. Yang penting bisa berdua sama kamu. Iya, Bang, gombal. Neng? Tunggu dulu, tunggu dulu. Neng kan yang waktu itu yang jadi pacar Gonggo ya? Pacar pura-pura, Bang, bukan beneran. Iya, itu maksudnya. Ngomong-ngomong, Neng mau kemana? Mau ke rumah temen, Bang. Oh, Ya udah, Ulfa duluan ya. ya udah hati-hati. Cie, ketemu gebetan baru. Gebetan? Siapa? Itu tadi siapa? Oh, si Lisa. Itu dulu dia jadi pacar pura-pura si Gonggo. Ngobrol asik bener, sampai lupa kalau ada jari samping. Apaan sih, Neng? Kagak. Curiga aja sih. Ya iyalah curiga, orang abang ngobrolnya asik bener. Ya Allah, Neng. Sumpah, kagak ada apa-apaan sama dia. Alah, emang semua laki-laki sama. Astagfirullah, Neng. Tapi abang nggak begitu. Udah Bang, jadi gak mood nih. Batalin aja nontonnya. Oh gitu sih, Neng. Neng, Neng mau kemana? Pulang. Dia ngambek lagi. Buset, si Jahra jalan nyelonong, baik kagak lihat-lihat. Aduh, aduh. Ya elah, pakai berdiri di sini lagi nelpon. Ah, iya. Si Jahra ngapa sih? Romannya kayak lagi ngambek gitu. Biasa, Kong. Cewek lagi cemburu. Cemburu, cemburu sama siapa dia? Kong, ingat gak, Kong? Cewek yang dulu jadi pacar pura-pura si Gonggo. Oh iya, gue inget. Lah, terus ngapa? Tadi ketemu, Kong. Namanya kenal, ya gue tegor. Tapi si Jara cemburu. Gitu doang kayak cemburu, muka asbak kayak lu kagak pantas cemburuin. Ya, namanya juga cewek, Kong. Ah, mini gue yang ngerungsep gitu ora cemburuan. Masa? Cuman curigaan. Sama baik, Kong. Ngomong-ngomong lu mau kemana? Balik ah. Jadi balik gak? Ayo. Yuk. Go, gue denger lu udah punya pacar. Siapa yang mau sama dia, coy? Yelah, Redes yang ada, wadon. Lah itu kemarin yang bocah putih banget yang kayak lobak kulitnya. Ya elah si Lingsang apa Lisah namanya bocah? Lah, lu nggak tahu, Gong? Lah, emang ngapa? Nih, lu tanya BDW sama orangnya. Ngapa sih, Go? Au ah. Ya, itu mah cewek pura-pura. Lu tahu sendiri akal-akalnya dia, biar ketahuan laku. Jadi Lisa bukan pacarnya. Ya, cewek juga pasti lihat-lihat, coy. Masa mau sama gagang penggorengan? Terus lu pada ngina gua terus. Makanya gue curiga, kan si Lisa botoh bener. Pakai mau lagi sama dia. Bocah sampai begitunya. Ya, saking pengen punya pacar. Itu kan pada gara-gara lu semua. Pada demen-demen banget ngatain-ngatain gua. Menghina apa gimana sih? Ya ngatain gua jelek lah, hitam lah, buluk lah. Apa be lu pada katain gua? Lah itu pen lu sendiri yang ngomong. Iya. Juga ya, gue yang ngomong pan. Ya, itu bukan menghina gua, emang kenyataan. Ya tapi nggak usah pakai ditegesin. Dia emang kelihatannya tegas, Go. Udah, malas gua sama lu pada. Eh, bocah baperan banget ya. Ya emang begitu orang jelek mauin baperan. Terus kemana kita ini? Rumah RTW Nah, RT Monge. ngopi. Iya. Ah, udah yuk. Boleh, yuk. Ra, Ra, Jara. Bang Gonggo, maaf Bang, ganggu. Jara kenapa lagi diem baik? Nggak apa-apa, Bang. Jara lagi bete aja sama Bang Salim. Hah? Salim? Kenapa dia? Jara pikir dia beda, Bang. Tapi sama aja, mata keranjang. Oh, jadi si Salim nyakitin kamu? Kurang ajar si Salim tuh ya bocah. Ih, nggak gitu, Bang. Ih, jangan lebay deh. Abang nggak rela. kamu diselingkuhin sama si Salim. Ih, Zara itu bukan selingkuhin, tapi dia nggak bisa jaga mata aja buat Zara. Oh, kirain. Makanya jangan emosian aja. Ya, kan abang nggak rela ngeliat Zara disakitin. Lebay. Itu bentuk perhatian abang, bukan lebay. Eh bang, abang mau bantuin Zara nggak? Mahal, pasti loh. Bantuin apa emang? Gimana kalau abang pura-pura jadi pacar Zara? Hah? Serius nih? Jangankan pura-pura, beneran juga abang mau banget itu mah. Ya elah. Pura-pura aja dulu bang. Kalau beneran ntar-ntaran aja. Oke deh kalau gitu, terserah Neng Jara aja. Yaudah yuk, cari Bang Salim. Kita balas. Allah, getap amat sih. Biasa aja kali ngeliat ya. Kok kamu bisa sama knalpot bekas sih? Bisa aja, abang kan bisa sama Liza. Itu lagi, itu lagi. Kan abang udah jelasin. Udah lah, Lim. Karena si Jara dia pacar gua. Hah? Beneran? Kalau iya kenapa? Mau marah? Ya bukan begitu. Masa gara-gara hal sepele kamu ninggalin abang sih? Pele buat abang, tapi enggak buat Zahra. Tapi kan masalahnya... Udah, Lim. Terima kenyataan aja sih. Susah banget. Apaan sih lu kok? Head, emosi bye. Santai aja dulu, relax. Ya elah, kaku banget ente. Lirak, rilek, mata lu belek. Ngebiarin. Yang penting Jara jadi pacar gua, men. Jara, jangan gitu dong. Apaan sih bang? Ayo bang pergi aja. Oke, men. Jara. Tega amat ya si Jara. Dosa apa gue ya ini? Ngapain lu ngomong sendirian? Lu Rom. Lu bisa sama Lisa? Emang dari mana lu? Habis jalan lah kayak orang-orang. Jalan. Jadi lu berdua Ya iyalah, kita mah udah jadian. beneran, Neng? Iya bang, tapi ini mah nggak pura-pura. Iya. Emang ngapain di sini sendiri? Itu dia. Pacar gua cemburu sama lu. Lah, kok Lisa sih bang? Panjang dah ceritanya. Tolongin gua dong. Lisa bisa bantu apa bang? Jelasin ke pacar gua kalau kita tuh nggak ada apa-apa. Ya udah bang, sekarang pacar abang gimana? Nah, itu dia, kita cari dulu yuk. Tapi ente ikut Rom, biar cewek aneh tahu kalau ente pacar Lisa. Yuk, kita cari. Sini sini. Papi, Gong, Win. Yuk. Gua doang teh, gua ora dapet. Masa lo teh kopi enak bener. Enak ya, gratis. Iya lah teh, gitu amat lu kayaknya. Ya, jangan sering-sering, tuman. Waalaikumsalam. Lu kok ngapain kok? Ya, Teh. Mau main be, boleh kan? Boleh. Tapi maaf kok, kopinya habis. Ya elah, Teh, gitu amat sama gua. Gampang teh, dia mau kulitnya kerik be. Teh, Jara, kok bisa maling sang air? Usang kalian. Awal udah. Santai aja coy, biasa aja keles. Jara mau teh manis. Enggak, Cang. Ada anjing nggak? Ada sono dalam noh, temuin sono. Ya udah. Teh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh teh, Romana rezeki bagus ini. Tamu lagi pada banyak berkah. Iya, Gung. Ini rame-rame begini ada apaan ini ya? Aneh lagi nyari Jara teh, kali bae di mari. Ada di dalam. Nih baru datang sama kaleng kerupuk. Ada si Lisa lagi. Yang sini nih gua. Bang Gonggo di sini. Iya. Teh, panggilin apa? Penting ini. Jara, sini Neng. Kenapa, Cing? Noh, Salim nyariin noh. Ya, saya lagi males, Cing, sama dia. Jangan begitu, temuin noh. Ah, nggak enak ah. Jara, ini abang bawa Tarom sama Lisa buat ngejelasin. Jelasin apa lagi sih? Ra, gue sama Bang Salim gak ada apa-apa. Iya, Ra. Lisa kan sekarang pacar gua. Hah? Serius? Lu berdua pacaran? Iya, Ra, gue sama Bang Karam udah jadian. Oh, yaudah deh, gue percaya sama lu berdua. Alhamdulillah. Jadi Neng gak marah lagi kan sama abang? Enggak, Bang. Dulu. Ra, terus ini kita bagaimana? Yaudah bang, kita juga kan cuma pura-pura. Oh, jadi cuman pura-pura. Iya, bang sih. Gua, lu mah emang hidup lu cuma buat pura-pura doang. Sabar kok, sabar. Mungkin di kehidupan nanti nih setelah ini lu bakal dapetin pacar. Buset, maksud lu apa di kehidupan nanti? Mati, Mati lu. Tawa lu semua. Dari bro, jodoh nggak kemana-mana, tapi emang jodoh lu nggak di mana-mana. Kong, dulu ingat nggak Kong? Cewek yang dulu. Action. Kong, dulu ingat nggak cewek yang jadi pacar pura-puranya si Alwi? Alwi. Action. Oh, jadi si Salim nyakitin sejarah. Sejarah, sejarah. Iya emang bener. Action. Jadi si Salim nyakitin sejarah. Sejarah.